Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. Di tazwara, wen-ini, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Donc, di la vidéo n wass-agi, aytmaten, nebɣa ad d-nuɣal ciṭ ɣef les déclarations n Yazid Yaricen, anda d-imeslay ɣef le terrain n terbaɛt n la JSK, ɣef le centre de formation-nni. Donc, annect-agi akk yeskaddeb-it, yenna-ak ça n'existe plus, le terrain n terbaɛt n la JSK anda ara texdem le centre de. Donc, di tazwara, ad d-nini akken, avant Crif Mellal déjà, Muḥ Crif Ḥnaci ad fell-as yeɛfu Rebbi, imeslay-d ɣef wagi. Imeslay-d ɣef le terrain-agi, yenna-k i wakken ar zdat ad nexdem un centre de formation i terbaɛt n la JSK. Donc, Muḥ Crif Ḥnaci yeskaddeb. Donc, agi teskaddbeḍ Muḥ Crif Ḥnaci. Di lǧiha nniḍen, akken neẓra, Crif Mellal asmi yella f uqerru n terbaɛt n la JSK, lukan ulac l'acte de terrain-nni n terbaɛt n la JSK, amek ara s-d-yefk Mass Yesɛed Rebrab tadrimt? Neẓra akken Yesɛed Rebrab yefka-d 50 milliards au début i wakken ad ruḥent ar le centre de formation-agi n terbaɛt n la JSK. Donc, amek ay atmaten i tebɣiḍ ad tamneḍ lɛebd am wagi? Muḥ Crif Ḥnaci ad fell-as yeɛfu Rebbi, ddunit-is kamel iwet-itt daxel n terbaɛt n la JSK. Neẓra belli yettazzal i wakken ad ixdem l'intérêt n la JSK, u yexdem l'intérêt n la JSK. Yenna-d akken yella le terrain n terbaɛt n la JSK, bɣan ad xedmen deg-s le centre de formation-agi i terbaɛt n la JSK, akk les catégories bɣan ad t-id-sduklen ɣer dinna. Yesɛed Rebrab. Lukan ulac les preuves-agi, amek ara d-yefk 50 milliards i la JSK? Sfehmet-aɣ-id ass-agi tura amek. Donc lekwaɣeḍ-nni ur ṣeḥḥin ara, widen yewwi Crif Mellal, bɣam ad d-tinim. Bɣam ad d-tinim akken strafikin lekwaɣeḍ, yessen i kellxen imferǧen s le centre de formation-agi. C'est de l'incroyable. Ini-d ur nezmir ara nexdem le centre de formation-agi, parce que nwala kan tpromiḍ-d le centre de formation la keččini. Donc tura le Chaka Blanc yenker-it s yiman-is, Sṭembuli yenker-it s yiman-is. Tura bac ad yenker akin ur d-nniɣ ara ad xedmeɣ un centre de formation i la JSK neɣ un grand projet-agi. Yufa-d diɣen lqaleb nniḍen, yenna-k a weddi, yenna-k tarbaɛt n la JSK ur tesɛi ara akk le terrain i yellan ad yettwaxdem deg-s le centre de formation-agi. Yenna-k ulac kra n leɛqed i yesɛa la JSK n le terrain. Donc, ay atmaten, ur ẓriɣ ara amek i smeḥsisen yemdanen, ur ẓriɣ ara amek akk i sellen akk, wellah ma ẓriɣ amek i sellen, même pas i wergaz-agi. Xaṭer d ayen yeskiddib xilla wayen yettrespiri lɛebd-agi. Donc, yeskaddeb Yesɛed Rebrab, yeskaddeb Crif Mellal. Bon, Crif Mellal, maɛlic, à chaque fois skiddibent. Ɣas ayen yelhan i yexdem, qqaren-d ayen n diri. Yeskaddeb Muḥ Crif Ḥnaci ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeskaddeb akk imdanen, ḥala netta i yelhan, ḥala netta i iheddren tidet. Tagi aytmaten, neẓra akken skaddben, u mazal ad skaddben, u aṭas ara d-snulfun, puisque wigi nnan-d akken ur ttebnin ara ɣef ṣṣeḥ tamezwarut, ur d-ruḥen ara akk ad xedmen le bien n la JSK. Donc, ur nṭemmeɛ ara ɣur-sen une chose positive, neɣ une déclaration ulac deg-s ciṭṭaḥ n lekdeb. Imi ad nettwali imyuraren swayes ilɛeb Crif Mellal kritikin-ten-id c'est des joueurs de quartier. Donc, ass-agi tura d nutni les joueurs-nni d-ttarran. Donc, amek ilaq ad c'est des joueurs de quartier? Tura, l'exemple, Souyad, par exemple, neẓra c'est un bon joueur, mais nutni asmi ar Crif Mellal i yella, kritikin-t-id. Ass-agi tura qqaren c'est un grand joueur. Buxencuc, asmi yella Buxencuc à la JSK, qqaren Buxencuc, amek tagi, ur neẓra amek yettalɛab, amek i t-id-terram tura à la JSK? Ass-agi tura, nekkini ttwaliɣ akken wigi ur sɛin ara la relation d le football. Ur sɛin ara la relation akked la JSK déjà, même si c'est des actionnaires la daxel, ur sɛin ara la relation akked la JSK. Amek ass-agi ad d-truḥeḍ ad d-tiniḍ le centre-agi, le terrain-agi, ulac leɛqed, ur tesɛi ara la JSK le terrain-agi, d lekdeb, krayin-t-id. Sfehmet-aɣ-id amek. Lukan ur ṣeḥḥan ara lekwaɣeḍ-ines le terrain-agi, ulac ur yerris ara f la JSK, ur d-yettawi ara Crif Mellal 50 milliards ar Yesɛed Rebrab. U tis snat ad yili en justice, parce que ad tessawḍeḍ keččini, wiḍ un acte ur existin ara. Donc, ilaq ad trespektim ciṭuḥ au moins imdanen, xaṭer ass-agi tura ulac ɛyan akk deg-wen. Ẓra ḥaca kunwi weḥd-wen i d-teggram, d takemmict n yizan, 10, 15 kan. Kra teqqimem di la JSK ass-agi, ur tettazzalem ara i wakken ad d-tawim un bien. Tettazzalem i wakken Ad tessamsem i la direction iɛeddan, c'est ça le but-nwen daxel la JSK. I wakken kan ad tessamsem i la direction iɛeddan, d ayagi. Donc la direction iɛeddan truḥ. Arwaḥ-d keččini xdem. Atan tettruḍ-d ɣef tedrimt, les sponsors ulac, les sponsors ulac. Atan id ruḥen-d les sponsors. Tura tewweḍ ar le centre de formation-nni, ula d kečč i d-promiḍ, des grands joueurs-nni i d-promiḍ, le Chaka Blanc-nni i d-promiḍ. Tuɣaleḍ ad teskiddibeḍ akk yid-sent, yiwet yiwet. Mi teɛyiḍ deg yiwet, ad d-tuɣaleḍ ɣer tayeḍ, d-tiniḍ ur tt-id-nniɣ ara. Mbeɛd le centre-agi, carrément tnekreḍ, tenniḍ-d ulac akk l'acte, ur tesɛi ara akk la JSK un terrain anda ara xedmen le centre de formation akk. Ini-d ur zmireɣ ara ad xedmeɣ le centre de formation, parce que neẓra belli ur txeddmeḍ ara. Ɛla kulli ḥal, xas ur d-tenniḍ ara, neẓra belli ur txeddmeḍ ara. Mais, bac ad tessiwḍeḍ ad txedmeḍ les déclarations am tigi, a ḥbib, udem-ik, zur udem-ik. Donc, s wakkagi, ay atmaten, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Nessaram-awen ass aseɛdi ameggaz. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Ad wen-nini iḍ aseɛdi ameggaz, tanemmirt.